Rest in peace Kenny Bevula. A ni kombela hi yimisa mavoko hinkwenu hi honora Kenny Bevula. Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel namuntlha of course hi ta hi kha hi tsutsumela hi le ka nkosi vhele wa Kenny Bevula laha hi nga ta hi kha hi tisa e video clip ya murhangaphandla yi kha yi vulavula endzhaku ku ri friend ya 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 Kenny Bevula I think is the right person ku hi nga kota ku va hi yingisela ku ri yi ta hi yi ta hi byela yini and stuffs. So hi ta hi kha hi tirhisa inani a video clip from STF Pictures van'wana va teka ku ti-live ta live videos eminkosini and stuffs mara a yi glitcha-glitchanyana picture but voice yi sharp i timhaka ta ti-network ta vona kwale but it's fine a hi vekeni video clip a na ha na to tala to vulavula mi to mi kha mi yingisela kwala let's go. Mhani ta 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 tshama hale nsati luya ni n'wi lovole 100,000 a nga fanele a tshwa hi dyambu na mi xeweta vakhandziyi va hlonge maxaka va ka Bevula va Bevula va vukosi bya ka Bevula ni tiva ku na meyara a khensa meyara loyi a nga yima lani hi yena Benny Mayengani i president professor is it professor ni mu kume kwala game ni siya chava ya okay i mo ni vula leswi i Kenny Bevula mina na yena hi hlanganise hi Prince Rangani ende a ni ta kombela loko ni ka ni vulavula hi ndlela leyi ni kombela hinkwenu tinqambi n'wina mi nga tirha na Benny Ken Bevula mi ta yima kwala hambi hi nga vulavuli hinkwerhu a ni hi nge vulavuli hinkwerhu ni kombela mi ta haleni hinkwenu n'wina mi nga tirha na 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 Jabatani na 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 Ken Bevula Prince Rangani u kona na okay Prince i munhu loyi nga ku nga ri ku kumeni hinkwerhu and then twe swi vulavula swin'wanyana swi ku va ka munghana lonene a va kahle why va nga vitanangi Prince na va ka munghana lonene a va n'wi kumi amoyeni i munghana wa yena i n'wana wun'we a nga kumeki mara maybe i khome hi swin'wanyana e hi to swi tekisa sweswo se Kenny Bevula ni hlanganise hi Prince Rangani Prince Jabata yes Prince Rangani u vuye a ni fonela na ha tshama Boyzen a ku n'wana madala ku na mhiza luya wo yimbelela nghoma liya khwiri ra mabyalwa liya yi nga vuyi a ni yi rhandza ngopfu loko ni ri laha two by two maybe a yi tlanga ka 10 loko ni ri kona hi ku a ni yi rhandza ngopfu ni nga si n'wi tiva se a ku heyi ebhiza loyi ni zama ku n'wi yimbelerisa swa tika he n'wana madala ende wa swi tiva kumbe ni hela mbilu se a ni kombela u ta n'wana madala hi vona ku hi endla yini hayi hi ya vhele a ni ya ku rima a ni rhandza leswi swa ti-follow up se hi ya yi endla kula byalwa kula u ringana na ndlopfu se a studio hi ya masiku hinkwawo a hi siku rin'we ivi siku rin'wanyani loko ni ya laha mhani xongi rhangani mi ta ni khomela eish mina xifuwo xa mina xi rayiwe donki khale va ni tiva na vanhu ku hayi Dr Sandlen xi rayiwe donki ku na un'wanyana a nga lova wa khazi wa mina wo khazisarila se khazisarila no a va nga tekangi hi fambini ya Pitori khazisarila va ku heyi ni kume ntombi ala Pitori se a ni kombela khazi hi hundza hi vona ntombi hi nga siya ka rhanga a khazisarila hi famba a loko hi ya fika le munhu luya i muhlekisani wa rhangani hi madoda a i swa khale phela A va ha ri na mhani rhangani hi voho hi voho a va ta kwata va nyike layisense ya ku ni swi vula i swa khale. Yes, se loko hi fika le ni nga vuli ni nga vulavuli nchumu hi famba na Khasarila hi fika studio ni ku Khasarila eh rhangani Khasarila yi kume ntombi ya kahle wo va ku komba xinepe xa yena ivi rhangani a kombiwa xinepe se van'wana a ku i n'wana madala ku endleka yini a hi vitana na n'wana madala ni ku hayi a ni chava ku vula i menexe se rhangani a tlakula ku riqingho a fona a ku he wena ni na mayengani la va ra va ri na wena na khazisa rina kwala ivi ntombi leyi ku swa rila a ku he wena a ni ri swa rila ni ri sa rila mani a ku swi rila yini a ku he wena a ni wu ri na mayengani na khazisa rila kwalano a ku na ku twa ku ri i ri swa rila swi rila yini so hi laha ku nga tumbuluka risimu leriya ra he wena swa rila a ku ri khazisa rila um Kenny Bebula tirhe ngopfu na yena malembe yo tala hi ri ka Black Poison and then hi tlhe hi ya ka BFQ hi tirhe swinene na na xikhekudya lexi sisandlen chavani a vanhu lava hinkwerhu a hi n'wi rhandza Kenny a hi n'wi rhandza jambatani a hi n'wi rhandza Kenny i future na le ka tinsimu ta hina hi twe ku vava ngopfu va ka bevula hi twe ku vava ngopfu ma vona ni te loko ni posta swinepe swa 35 ka Facebook ni realize ku ka foni ya mina ku na more than 100 wa ti-picture ta Kenny Bevula ku ri ku vuya ti-memories letiya hinkwato loko o n'wana mani u yedini lava n'wi tivaka Kenny Bevula i ri hi n'wana wani se Kenny Bevula etlela hi ku rhula mfumo etlela hi ku rhula gacheni i ta tshama ku tsundzuka okay wa vona loko u hanye na munhu malembe yo tala se na swi vona ku munghani wa hina u fambile u fambile gacheni u fambile ke vachomi ni khense ngopfu kahle xirindza i mene nga n'wi hlanganisa na Ken Bevula ni n'wi hlanganise na vanghani vo tala swin'wana yi nge swi vuli ku a hi swi endlele n'wina va ka Bevula a swi lavi public a ku ri na ti-group ta ku tala ti-group letiya ti nga kona ti nga contributa timali letiya a wo ngo tsandzeka ku lahla Ken Bevula va ka Bevula a hi lava ku n'wi komba rirhandzu ro hetelela hi ku a hi nga ta ha pfuki hi n'wi kombe rirhandzu tinqambi ta ka hina va sola makamu va xongerangani hi khensile leswi mi nga swi endla le ka group leyi swi ve kahle ngopfu Mr Ward Mashava va magumuza va mabanana ni khensile no sungula ku vona nqambi yi tlengeriwa mali yo tarisa leswiya since ni tswariwile na khensa va ka bevula mi swi tiva ku Kenny vanhu a va n'wi rhandza a titsongahata a wu nga ta tshemba ku Kenny bevula wa ni hundza loko a ri na mina a titsongahata ngopfu that's why a timakele maxaka yo tala hinkwerhu hi maxaka ya bevula hikwalaho ka vumunhu bya yena hikwalaho ka ku titsongahata ka yena va ka bevula hi khensile bevula i dumise tiko ra ka bevula tiko ra ka bevula ri dumile hikwalaho ka Ken Bevula se mintirho ya yena hi yi vonile hi khensile swinene se um ni nga si gimeta a ni kombela vanhu lava a va ri ti-groupini hinkwenu Mi yima kwala mi nga kona hinkwenu lava va nga contributa lomuya tigurupini van'wanyana a va kona va hlangana na leswi va nga hlangana na swona ni kombela va bela mavoko vanhu lava va contribute more than 100,000 for Kenny Bevula ni ta phinda ni ri va ka Bevula a vo lo hi fonela va ku ya tsandzeka hi yo titwela ni fonele xikhekudya lexi Dr Sendlela xi ku botise swi endlisa ku yini ku swi teta xi ku a hi endleni swin'wanyana hi heleketa Kenny hakanene hi swi endlile na khensa swinene hinkwenu ka n'wina na khensa mi hi endle vanhu inkomu na khensa chavani Inkomu, inkomu president. Eh, hey, hey, a nga suki yaloye. Suya ku. Eh, eka va ka Bevula, va ka Chabalala, eka meyara, eka deputy chairperson ya Vhembe region ya ANC, eka vayoweri hinkwenu ni le ka swiyimbeleri kuloni ni vaakatiko mina ni tiva na Kenny way back in 1998 Kenny was in his mid 20s I was in my early 30s mara lexi ni nga ta mi byela xona hi Kenny a hi tshama swin'we aka Boot Patson Chauke mina na yena na Matshwa Bemuta leswi Kenny a ri ntsongo ka mina eh a ni vitanela mi nga vutisi ku a ni vitanela yini mara a ni vitanela hi ku a ni pfumela eh ni vula leswiya swa khale hayi swa sweswi eh a ni vitanela hi ku a ri tsanana Kenny hi yena wo sungula ku tirhisa vito ra Chavani a ri vitaniwa Phisi Phisi Boot Phisi Boot Phisi Kenny when I knew him he started calling me Chavani a ku mi hosi that's why na mina ni ri bebula Kenny's character was diametrically opposed when you juxtapose it with some amongst us. A ku ri he was a peace loving person. Kenny a nga holovisi. Loko ku endliwa nghoma yaleyo ya kecekece eh sirha sa rila moya wa yena wu etlele hi ku rhula Benny eh Professor President Prince na one of the best engineers that I've ever experienced working Chilwane a va ri ndzeni va kha va mixa tinghoma ta Kenny ta Kenny ni yime ka balcony ku ri mina one guy called Diamond na xivandlani xin'wana xa mela ku hi mixini loko tlha ti tlanga le na kha na yimbelela hala mina loko se ni fambile the following day va yisa lava ku chavani tanani mi ta yimbelele swa mi swi yimbelelela tona ni fikile mina ni ti yimbelele swa ni yimbelele swona na yele ya sarile va ku yimbelelana la that's how these guys were not selfish Kenny loko a ku lava ku ta tirha na yena a ta ku fona ku chavani ni ta mi lava ka nghoma ya so yi lava n'wina that's how he was eh Hlawu the Gupta laha u nga kona na ku khensa ku va u tekile misa lowu n'wisa mahlweni and I really say sesinomsa ni tive laha mi tshamaka kona ni te na Kenny we're coming from the studio a ku a hindeni mi vona kaya I came with him was so humbling Kenny u hi nyingile lexi ni xi tivaka sweswi eh n'wana wa G lava yo ri hinkwenu swigonyogonyo hi ta sa hi bukutela loko swigonyogonyo ta sa hi bukutelo he swigonyogonyo ta sa hi mbeyetela eh inkomu Chikungunya, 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 chikungunya. Khoma DJ, khoma DJ, khoma DJ.